Oh, yate thalibi na bong. Etu la sange thalibi. Ai wang. Anibi na yate. Aji mas etu para thoro loise man. Etu nodi te etu maro. Chai chabi. Hi. Morning, morning, morning. Hi. Hi. Jai ase de, mas dhuribole. Sai thakibi. Hado kadung nyume. Nang li buma nang nang kadalan tuma ling tam yang eh. Kadung mali na. Kayang ay yang nyu yang mok asai tuma yak ka nang pha dam yang de. Kani hado ba nyu ching me. Wat ting ang pa. Iya wo yang eh. Hado yang nyu mong ma tuman. Nya kolak ne se tanang. Sama nga tuman le. Tu so da kung wang tuman taining. Wang hi manye manye tuman ke mande. Tu nya tuman ne se nang mui mane. Ngai tum pha yang a. Hado pho yang a kan mei mong ma tuman. Tishoka nik talai mani mani. Yang tu yang wang yang amyang asem bu nang atik ya usianga. Kami wang inyu tuman yan nang datang kayu kuka nang nang yo. Hello guys, apni khan la osor te mas khan dhura la, nohoile mas tu dekhabo para nai. Kile koile, mas tu moikhan ena community fishing kura la tu koile, moikhan nichu karne kiman pai ena lui, aro hoile bi aji tu koile moikhan Thanksgiving Day la nam te moikhan ena fishing hua ase. To etu ekjon manu para ekta ekta cup ena dia la ase hoile bi etu tu moi naha age te manu para lui dina khotom hoina paise. Etu karne apni khan te dekhabo para nai, etu karne sorry. Next time dekhai dibo. Apni khan te moikhan la fishing kura la community kinaka moikhan fishing kure aro ki para moikhan nodi te ena kure etu tu dekhai dise. Etu karne next time apni khan te dekhai dibo mas dhura la bi. Aji tu koile nodi bi olop dangor. Ena hoina busy hoina apni khan te dekhabo para nai. Etu karne etu kiman jon manu para saise, bishi khushi paise. Apni khan te jodi video bhal lagise koile manu lor te bi share, like and subscribe kuri dibi. So thank you so much for watching. See you in next video. Bye.